كتب لم تبين. Dile dina ambin ji ampera nyen mano nyen adina adaku tinai nasa kudup sering mano nyen lengan daku. Nami nyen titin Kenya Nairobi lengan daku. Kani ya meneng ba kani gadang titi manarangan dele. Tangoran ji jenang titi bangsa daku. Karan ji jenang bangsa daku. Kani ya meneng ba titi manran ji jenang boy boy bangsa daku ji. Nya sanin sindam kani ya meneng ba teng manran ji kitung na be nam dang be na sele ti naru kulin ji asa kitung na dong sintai. Dile ayam lingan. Kana tiu garinga manonya nadum te nambaria meneng ba nyana dule rapti te. Anganti dong bin nyang chai. Ambe nangate kitung na bir na jate tati rumang dagi na bir na. Nyeno gandi tai. Kaso basal kitung ti ti boy boy manoy lingan daku. Jabal kitung na dong awal ba. Kitung ama manoy lingan daku po. Moin tepo. U kitung ang gamte nye boy boy manoy nyan daku manoy lingan daku gamte. Ateng menye mati ki amang ling bogan nyinogan di lain di tateng pintu jelum lai. Ateng jumbur rinai. Nyen ateng tete jolda linai. Nyen jateng pintu nyen jerkuli. Nye tete nga dele jeneng ogan di lain nye kenora irte gamle. Binda kitungan rumang dagi dong nye tangore urung ngecin. Anin doong nye nanori tircin yang katanya Bible ang kino lerap titai. Bible na setam Bible anta tanya kino lai. Jisu nangan nyale yiretin selit te yam linga kudam kadu maran adong rabang itin. Selit te yam ling nanyenang na maran Jisu nadong walaji. Nami kemanran anyenang namaran ji Jisu nadong walaji buti pintu rale metin asa kenai ti kadu karu kudandele. Kanani kemanran ore awayanga pintu nak lemat ji. Bindo kitungan asuyu menianggap tikan imanran amang lengan penunggin de ti tin asa kena beritanang gadandele. Anta tikani tinggameti. Anta ti kitik ne boga dambe nagit lenden. Kanati upling upling lai soldan lengan bejolan bejol ku soldan adong ajo pai tin ajo. Kun joban adong ku manran amat lengan bagu amat lengan jodetin. Ku manrang ila raptie jisum buti nak galame. Aman namat lengan itin lemte. Kanata ma kadda ba itin asa kana beri soldan jote. Ku nambri jalang benda ku jisun adong. Bini jisun adong ku maran itin lagame. Bini jisun adong gapte. Kana meneng baji sunadong anggam te nam silo yera agram ka mananapai kana ti bandali ngan aman amat na yang gap kana beri kudam kadu marati ti banda ba yera rap tie bindo ka kudam kadu maran silo madong rabang te nyeti ti duka de tin asuyam dang ba nam ti te silo yer binda kuli kan silo na ir te binatang or kani pokon ir te bi ti na sari sangai da kupo Tita tangoring niti jakanal kalpa air tabi nayam lengan kan kudam kadu maran. Botra janang den. Ani botra janang. Angat jana kani yang beri leman. Bindo amang tara titi jisu nadong arbangi tina jisu abirna au garingan titi jayatin. Amang ano gandindo akenu din adong titi tangore urung itin aman reng mat talengan. Bindo nami seringan jisu nabirna adong titi nam tangore pangte. Kani kudam kadung meran adong bagat aleng git lebinden titi tangore ngan gargar netin. Ani nateng ti tegargar nitin. Ani ti adu lai dan adong abi nabi nak seleng. Aba suing gan lo sui tangkat timba, sui tangkan timba. Bindo. Uwanti ayama seringan jisu nabir na au garingan ganetin. Saliti ayama sering kemanran titi silo yirbina sel susuetin. Itin adong ublingeti silo na tirbina seleng. Nami adongan itin ublingetin titi tangoran walu waluan yanggam yirbina tekunati. Kana silu yirbina sele sarigoy tangora po. Nami tasik ko sangai pada kuti na sering. Nyeti ti kanal kal duk kada ti tina sanggam nyagi larap tia tina sanyin wal tabi. Kana ta sarigoy tangora po. Wati atangoran. Wanti atangoran ay na mga angat dyan nga irak ko nambri atangoran nga inam serinyatin. Jisu nabir na angan tiyaw garing ti taganetin. Kanati ado nga tangori urung te. Migal gul jiso yakuri bagus salon ayam dengan Jisu Kristus na dong rebang lai. Anta mang dengan jen girja senganih le. Ateng erbanak sebaran jelum lai. Jumber rinai. Ateng tite joldari na jenang. Nyem boman rasa tadi tekenora yirbi tung na dakuling. Ateng pintu nyan jadaku. Kuni ayam lenga sering. Itinti abara dunya lumlai. Yang gapti kitungan mangling nyen ugaring nyen. Dakuan dakuli yang gapti dong itangori ciku nambari tenang orang deling. Oktober gul tariko Miguel gul jasa yakuri bagus salon ayam dengan Jisu Kristo nabir na ugaringnya titaganetin. Nyen jumber rinai, nyen jordali nai, nyen erbrang sebaran jelum lai. Dile ayam dengan nyen dama tati pintu pintu gamdam lenai. Binda kuni ayam dengan seringan, angat Jisu Kristus nabi na ugaring yang ganetin. Rumi kambolan, yagi asunan bokuri yagi linga kuduman rapi tulum leji. Binda Jisu Kristus namang lingan itinti atanan dindaku kumbatin. Jisu Kristus namang lingan titi arnoy tak nisa manasana lenji. Uwana bir nalingnya titi rumang daga dari nyambin aglap tepo. Titi kudam kadu maran sele. Silo linga ira ira manamat na. Namani titi tangor ringa gop gop lin titi gargar nabi nak sel sada kuling. Nya titi naman ramji amang linga gargar nabi deti gaga nabi nak sel jum jum nabi nak sele. Kanati kudam kadu maran au garan. Benda rumang dagin nabi nak kani ayam lingan. Jisu Kristo nabir na ngantai nandangetin. Kanabir na alu linga kunati sadati. Anin dongnya gamici silo linga ira ira na. Yang gapti tanya silo linga nadula rapti tai. Kana teruk mang dagi nabir na nati. Naminta si koja kani kudam kadu maran. Ano gandi bati titi tanang orang dele mana engan dele bading. Bunda Jisu Kristus abo birnam bati angan tidak augar ringan ganetin. Nami kitungan abirna adok ngetangore urung te. Ambin ji buti ti jeneng den ada kutine aruk kulin. Ambin ji kudup bin, alen ji kudup len. Alen ji Jisu Kristus bati ti tenang orang nak delang ne. Bindo, ale kudup len, alen jakanu di len ano gandi len bati tite meeng le yirtai bi. Anti nasan, ambil jaku dup bin, kani ambri ameeng te sari goy. Anganti ambil kenabir nandang te, kani ayam lingan. Itinti abir na enga deli jenang den. Kambolan abir naling yang kam dekuli jenang den. Anti nasa nami manring naling bin. Ambir ano gandi bin sanil sai lebih. Bindo tite manring naling bin anganti. Jisu Kristu nabir na bati titi tenang orang nade te bin aman ring na deti. Enga deli jeneng ambi buti deli bin jeneng den. Bindo Jisu Kristun ambin jiu gerling bi titi baratin. Kani kudam kadu maran minta si koja. Nyendulet jating. Libu senai saidaku. Asui tangkam buti jati cipa basuim gamle. Nyeti te kudam kadu mar basuim gamle. Kani yang beri ani titi doong dagi ano gandi bati kanam beri aman ring mataling si koja dekuli beding. Kani yang beri abara lime tini tina senggam dan aman ring naling meng bindaku. Bindanga te Yesus Kristus nadi rebangetin. Anga te Yesus Kristus nabir nam dangetin. Yesus Kristus ngametin adong ngasilo yera yera amat na namanin. Aman ring naling nanin dan menaik sebab batin aman ring na takut li. Yesus Kristus abir na doong ti tetangor urung binak sele urung etin. Miguel gulje so yakuri bagus alo lingan Oktober gulje tariko na yom lingan angate Bible kinolai angate garbiri nai. Kitungan abir na ugaring ti teganetin. Niti tateng pintu lum lai tina sunya dema pintu gam lum delai. Enga dele jana nye pintu lum lai tina sunya pintu binda kuna dina. Kitungan abir na ugaring nya titeganetin. Kanati nya no gandi nya nya dema tite tangor nurungin. Bindo kitungan abir na nam doong tangore urung ting. Kana jenari bir na bin aglam tepo. Kanora ring aku dup sering manoy marambutin. Butin ti amang ling na teng tangkan daku anintin. Butin ti kudup sering langka anintin. Butin ambin aglam tepo kudup sering butin manoy maran. Uanti naman rakitungan abir na bati tenang orang detiku naman rakudup sering manoi maran. Naminta si koja namanya pintu dakuling badeng. Nyenda dila dina tite gandam dinai pintu. Binda kuni adina sering nyenabo taku tite banandan deleng. Anti nasan nyenenga dari jena pintu lumlai jumbur rinai. Jolda linai. Nye tite oki nam sering pintu te. Itin asang gamlenden kitung nabir na ugarinnya ganetin. Kitungan nabir na dongnya gamte amar roitan. Nye bagati te jumbur rina janang den. Binda kitungan dongnya gamte amar roitan. Anin dongnya gamte nye nan rekti te roitan deni semendeling. Nyenangan tiano gandi dam nyen tenang orang deling. Bina nami angat te kitungan abir nasale tenang orang deting. Mandreng nanya ku dapat te banandan deling. Kitungan abir nati te rumang dagi deku. Kanate nami ti tnya serigoi amanra. Serigoi amara nyenna. Nya serigoi amara butin te pintu lemetin. Nya serigoi titi tungdam jadam maran. Ertarung na maran. Bina nyenda membakti angat tenang orang deling. Bina naminya kitungan tangore aurung te nama ring nangat temeeng tinai. Kanati abo teku bo bigeda deku. Nya gile raptilai. Nya titi banandan deling. Dajing amano nya manglingnya dakuli. Kaniam beriti titi erai gu ilai titi banandan debi nak sele. Nyenda banandan debi nak sele rai gu ilai tilati nye pintu lumlai bindo rojor logi. Nye ku sari goy amanra bindo. Jisu Kristo nabirna ugaringnya aganiti natiki nyititi banandan debi susulinai. Dile janaban titi banandan deli. Ambe mangling bi sering jenang buti deli bin jenang deng. Ambe jeku debi titi kenu di bin alang kaling setan ada kulin. Ambe ji erbanang sebaran alum le, ambe pintu alum le. Ku nambri ambe ji ameng le bindo bo birnan. Anganti Jisu Kristo na birna ugaring bi titi genanggale mang bi titi tenang orang dete bin. Anganti ku birna bati ambe tenang orang dete bin do kitungan doang bi tangor tebin. Ambe joki paper maran jetin. U anisilo yeretin. Kenati bandan. Tina bogannya galulinya de kanyitin. Yang ga malu nganggane. Ani nasi de membati titidana dong uyudetin. Jisun dong nya gamicin amatna. Ani namatin. Angati kunda ambati namada namatin. Surup mang dagi ya tenang gadang keteri. Itin deti, itin deti, itin deli, itin deti. Nya kena tenam git lerap titai. Namanya nuyung git lerap titai. Onti dan jeng datin ji git cati. Nami titi papur kudam marantin. Angat tambi binda namdang le. Kumbirna nati kitungan. Uanti abina nani namdang etin. Ambe nangati kumbirna ambata tenang orang detebin. Ambe jeku dubin kitungan aman ra detebin. Ambin jata mar de lebih jenang, lengka mar de lebih jenang. Ambin ajang-ajang de lebih jenang, ambin jel-jel mar de lebih jenang. Ambin jiti bangsa lenyang-nyang namar jenang der nyang namar jenang den. Anganti kitungan abin au garing bing gante. Ambin jeku dubin kitungan aman rade tebin. Anganti mangling bin doong dagi atram teman tangor urung tebin. Anganti kitung nabir na doong bi tangor urung tebin. Anganti kitung nabir na kitung doong bi tite tangor urung tebi seliti yang ling ambin yanggam bananda nade te kunate galam le arap tite kana teruk mang dagi. Kana teku dup sering manoonya nabir na. Boterenyen. Chong song gam lebo titi girja sengan ada kuli ati tayire. Titi sol rajadhani seringan. Yagon tading lek tekaring yirbenden. Mende saliti adina leng titi bos lingan aire. Nyendo titi misneri pasit lenji. Chong song lingan dedication service amelai girja senganati. Antati ki bos lingan gobang goble andong lingan aire. Andong lingan yira yira oruban agir jalan nai. Titi sol lingan yarna bin asel alena hogan dilai. Chong song sering andong aire nak nang. Angat bos ling nyendai lai. Andong renu kuseng lengan pastor dong nyepu nicin pastor. Andong air nak nang tengor ringan. Ti tabai sana tangor te. Ti te pastor ti te baru godai sale air ba highway lingan er rabe. Iti nasanggan mendai bergodan air te binanang. Ti te bo meneng babon slow bojan dakutin. Kuna slow bojan. Ani titi baru lingan adaku nasa lauri semte. Ante nasa nani baru lingan dakutin. Kuna tenong banjanak titi baru ni semte. Ante nasa nani ji bagun ji baru lingan alra banglaji. Ani ji sirung linji. Asik rung lingan jati ki. Ani ji baru lingan. Kuna meneng ba. Epul kutan naku amang body na. Kana slow bojan ti te girja sendar rabang itin. Ani birna namdang namdang lebar kuda nyang itin. Binda tenong ban. Angan ti aslong girja yireti selit tem ling mate ngasang yimetin. Body nangan ti girja raman raji ti ti asing jenil ti te garbi rinji. Atenong ban itin lemetin. Da antap gi etin. Kudup manranal na kaling kuna tagi dala etin. Titi girja sengling girja seng bunyak tonan jal na kalingan kudup manranja na kaling tita tagi dala etin. Binda body na atonang ba titi traktor an chola etin. Berulingan air etin anang. Titi dai bergodan dakuling. Anti nasa traktor langkan dai lerap tiap binda yarsamli yarsama yarsamli kung garing gungle. Lengka seringan jatan ani gala-galu le jatan seka galule. Angati manran jagi leji ani nandreng akan hi amberi dele. Tite kenal kalam bati aman ring na tite yanar mengan dele. Angati atanong ban. Titi aslon adong nak jum binak gabin dekuli anin dem ni ti jenum darap tian. Bindu kunadi na tagal dan aslon iti nandang iti namin aglap tepo. Nami pastor oksu par ke jongsong linga yirtai titi girjana binak sele. Anti nasara yir tagal dan di tinai. Atonong banak sel dinding netin. Atonong banak sel kudu benos kayetin. Atonong banadong abu maetin. Antati ki atonong banadong sendiling nak lulu detin. Atonong banadong gameti tenong ba. Nyen nami tite jongson linga yirte. Nyen tite bangsa royongan yang lai pastrok supar kadong rebang binasen. Anti nasen nyen ayat tinai siko jadong nyen om dela dakuin. Titi gadin colai colai kutit nam tita meneng bayi rajin. Andong girja sending adong apa adong oblengetin. Anti nasana nak mang titi bos. Anikar colai liretin akan dong banale titi bos lingan air kun asing ban. Atodong ba titi alu lu dakuli paralyzed deli. Aninde menggagalin arab tie. Anti nasen atonong banadong Yesus Kristus abang senok ling nadong nuk ling lai. Titi Bible ling niti nani dan daku. Yesus Kristus dong len nok ling acin. Yang kap titi garbir na pindeti. Ruang lang nadku tinawalen. Anyum na mari dam de eti. Anyum na mari dam de eti. Engale ruang ling neti loda ring isemna mojara eti. Alenji agna ka namti len. Aliang kap pintu len jama tak mate. Erbanang sa sering doong len rop rop len. Amang nyen jana kunam beri garbir rinai. Anti nasa ku tanong banadong. Bang senop ling nop ling lai. Yesus Kristus nama nyaman bati. Alenji pintu lenji tak madacin. Jesu Kristu na menyamang bati dong lenggit jaitin. Kunabir na nganti jaiti kuna tenong ban. Jesu Kristu na birna kuna tenong ban au garing ganetin. Naminta si koja ano gandi nado ngatangore urungacin. Bindo angati Jesu Kristu nado adirne tinatiki. Jesu Kristu nad abir nado nganap tangore urungte. Ku nadi nasri ku debenata banandandeli. Naminta si koja nyendian dili nyalina reptie. Ai nemasan na wheelchair dengan gobang goblani ku de meneng bayi rep tite. Anji tangok baru lengan jana ku nambri kursi lengan gob goblin baratin. Kanate kitung niang gam ruk mang dage baratin. Nyen upling le rep tibi kitung na dongkan baran jisala dajinga kitung na dong sintai. Nyinata kudup serik titi lulu na nabir na itin aglam tepo. Jisun dong nyen gametin nyen aman amperadaku. Anti nasa Jesu Kristun sele titi extra titi aeroplane ticket jenang namai. Titi gagana ticket jenang tiai. Nye titi bigada titi maneng jenang de. Jesu Kristun titi tangkan jenang diseme. Bini Jesu Kristun abe na mangban nyen anganti iracin. Kan abe na titi mandring nanya titi tangore urung ting. Anti nasa ku tanong banak sele jenang den. Naminta si ko Jesu na dong sangi metin bedeng. Bindangati birnan au garingan ganetin ku debna tebananda deli. Ani titelang gati tebananda deli. Antati ku debayam titigi bina sele nyang lerap tilai. Jesu gametin kanam beri ambing garbir na ba. Kanati kitung na birnan kitung na garbiran. Ruang ling na dikuti na valen. Anyam na mari dam de eti. Rajam nam yirachi. Kanati tin. Engale ruang lengan etile odaring ni sumna mojora eti. Anta titin. Kitungan ruang lengan nemi titi ruang lengan kitungan iti na isma bojora eti. Engale ruang lengan etile odaring ni sumna mojora eti. Etre ruang lengan iti na isma titi ojora ile tati Jesu Kristun. Itina sanggamene kitung dong ni temyum laktin. Pintu le seringan nak luti binat sele. Jesu Kristu na dong kan odar ban payacin. Yang gati Jesu Kristu kan odar ba ira ira rakadang dengan senur pidan deli. Alen jaku de pintu lenji tanak marna ati tebena ati laktin ati kitungan ai seman. Amin. Amin. Anti nasan. Alen ruang len arkutina valen. Anyam nam rajam nam yerachi. Engale ruang lengan etile oda ring nisumna mojora eti. Engale ruang lengan etile oda ring nisumna mojora eti. Anti nasa kitungan. Iti nasa ngamene kitungan dong le temyum laktin. Ai semen adong titi tep ngejetin. Uwan ai semen. Pintu lenci atap maten ai semen. Jesu Kristu titara kadang dengan senur pidan dean delai titi karanyi dan nyangetin. Ale ku do pintu lenji tanak maranati lang te nati ai suma nati ti ruang lengan abo jora yetin. Ante nasan kitungan ai suman anreng ajorai le atata rek takut le kunai suman titi ataku bin asele Jisu Kristu nadong kanora ring nanak pain deli Jisu Kristu titi ara kadang linga senur pidan de andele ku dub amunya man kanora ring laitin ku dub pintu le nanrek tanak madan deli Jisu Kristu nangat garbir netin Jisu Kristu namanya mitir metin yang gap titik nani dalam daku engale ruang lengan etil loda ring ni sumna mojora eti kitungan aisuman batin Jisu Kristu titera kadang lengan senur pidan deli anti naseng elenjiku du pintu lenjata mat atap mat nati kitungan aisuman kunai sumanati ruang lengan andreng ojor aili kunai suman titi takku bin asele kan ora ringan Jisu Kristu nadong apa ya cin kunai suman abo jorai bin asele Jisu Kristu nadra kadang lengan senur pidan deli anti nasana len jiti lembin deti kitungan ai suman ugaring le titi abo jorai bin deti. Oh, ante nasan. Jisu Kristu titi senur pidan deandele. Elenjiku de pintu lenje titi tak madacin. Antati kitungan ait semana. Ante nasan Jisu Kristu. Elenji asele titi ara kadang dengan senur pidan debin asele kan ora ringa yiracin. Antinasan jaba lem bigra ganik kejam batin albirba anta titina binaglam tepo Jisu Kristu narak kadang del senur pidan deli kudup amenyamat jatadetin binanyinangat te Bible ang kinoltai bodinanya lebi kambola kinolai lebi kambola nunji asuda lingan titi ameneng ba pintu kanuban yanggap tibindeti kunata nidolan daku yanggap pintu na sele titi kanuban tibindeti sanoi kanuba kuna sele titi nidolan daku angan titi buya mara pintu lumte anak bagulingan angan te kuduk ranuku pintu lumte ji anak yagi lengan angan titi dile titi manggo maranja pintu lumteji anu unji lengan angan ti oseng maranja pintu lumteji kuni ayam lengan pintu tanak mada nyang beda sedi semlai titi unji pintu tanak mada na tadi don laku dong so so jimba titi buya maran atanande titi buya maran asale atanande titi so so jimba anak baguling aku du branuku nak sele angat aku du branuku pintu lumteji anak biagi lengan angan titi tiak manggok maranja pintu lumteji unji lengan angan ti oseng maranja pintu lumteji seliti ayam lengannya titi buya marak dakuling titi Israel lengan arnuku marjanang ti titi namanya nak manggok martik janang bindo nyeti tekinol bin asali semlai oseng maran api tu yang kap tanak madan deti itina sanggam nyen bos oseng mar dakuling lebi kambolan unji asuram bokudi gulji kadalingan lebi kambolan unji asuram bokudi gulji kadalingan itinti abara alum bitit. Gamle gamang tungan danang danga bananyan tietin antati bogad oseng maran ir galam labi itija baran lumlenden anin pintun deti. Bokuri gulji kadalingan lebi kambolun unji asudam bokuri gulji kadalingan antati ki bokuri tamji kadalingan. Bar anganti anin alumlen apintu anin adongang ganat laman deti salitin anin alumlen apintu nasan aboy ir balso inslo medan apang bin deti. Antati kelen anganti bokuri tinji kadalingan gitchabi jabale kuduble maile nakinolba. Do anin pintu kanup jontun abob lingan asin dakuan dakule uanti sanoy kanuban apsele jontunji kanap nyidan deti ti nantati kanap nyidan deti. Tina bogan ambin agit lenden. Angan titik nampin agit ce. Uanti akum medan adong titi ku bin deti. Kuna kup tenji akum medan uanti kanuban deti ku deban titi. Kanuban deti. Ambin ji Bible ling bin jena kaniam beri ni dolan dekupo. Anta tanya nak galuk ling. Angan ale titi abab lingan silen adak kutai. Angati pastro janak baban deti seliti yang lingan abab lingan si indanak kun deti. Ambe nangan angat titi abai kemer nadok titi pastro aname. Binda tatanya nak galuk ling. Iti nasa kemer dan adongan abab lingan nasinji daku taji. Angat titi nak kinolinai kinolai dajing sailai Bible lingan binda nyang lai. Iti nasan boku medan adongan. Abab lingan iti nasa kunam beri asinji daku taji. Dikon, pastro, ori titi amang gomar, titi jabab bina selepo. Okai baroke kanam beri Bible lingan nya sai lai. Binda body na. Bible lingan body na titi nya titi anu janalang bira nyang lai. Kanati lebi kambolan migel unji kadaling unji asudaling nidan daku. Lebi kambolan migel unji asudan. Titi bogan ambil nagit lenden. Titi rojor logi titi anual biran daku. Titi arono haron butin. Ani titi gugu buyamar. Harono lebi kembolan migelunji asuran bokuri aboy lingan. Bar anin bagusin ameng kemedan abob alangka adak kubin deti. Do Israelanji aku dub irsinji do pintunji anta alangka pingbale. Kemedan abob lingan anin kan aku dub asur pibin deti. Barbuyan bo anoskai delin amanran asi lingan tile antati ring-ring drakunaban kun kemedan apai bin deti. Bagusin titi asi lingan abob lingan daku taji. Israel maranja kudub apintu kudub air sin. Kudup pintun titiap ping bate. Kanati titi abab lingan si nadak kutubi nati. Ambil juga luk lebih po. Nama kemedan amang lingan titi je pintu nagasa. Alen je titi pintu nalam lebih naman ra. Bindo alen akan ite bin apnarku kemeda kenyip bin deti. Tite pintu lanji amang yirbe sanai sai. Ante nasan. Angati buyamaran. Kumedan abab linga bagus si nasing dekute. Ku dub irsilenji. Ku dub irsilenji nam kumedan alnang katanian deti. Ambin je ku dub bin agalam lepa itinasan abab lingan si indak kubin senai sai. Ambin ji apenadu ke kumeda kanyi binasan. Ambin ji kanam beri kemer nadong rojor logi kajan eti ko tuap le arab tie. Mindu buya maram batin angan te pintu binji. Kemer nalang kataniti andeti. Titi siin habab lengan siin ada kutu bin batin. Antati ki kana ameng medan nadong tenua bandeti. Amen. Kuni ayam seringan. Alenje kudu pintu lenji. Amen kumedan abab lengan titi tanian dele. Antinasan. Angan tika kumedan nadong kana nyidan deti. Kanati alenje apenadu. Alenje pintu len asan nemaning titi ani kenyiti. Kuni asan. Titi pintu kenu ban tibi nasele ku nambri amen kemer nado pang bendeti. Ambe kaja loge ku nambri kemer nado kepni le arab tie. Enga dele jenang kudu pintu ji asele ku kemer nado tilebi nati ke sikode ku nambri pintu tanak maran asele kenu ban deti. Ambe galut lebih po. Ambin ji apenadu. Ambin apenadu. Pintu binji abang meng. Ku kemedan adong tenian adeti natiki. Selit ti sikoi ambil pintu binji tanak madan deti. Angati ambil sibin adong. Ku kemed nalang kadak kute. Selit ti ayam mati te pintu binji kemed damang irte. Amen. Boga ku namri delinde. Yesus Kristun. Elenji pintu lenji asal titiani kerap nyidan deli. Yesus Kristun ara kadang linga senur pidan indrang denak mang. Pintu lenji Yesus titi jabi senai sai. Antina sembuya maran. Yang gati kun kemedan alna kalingan asin dekuetin selit kun ni abab lingan asin ada kuetin bate pintu le yiretin. Kunati kalkal po galuk bin asele. Galuk bin asele sui kalkal po. Ambil boga galuk lebih nada tiri sineba. Amen. Antinasan yang gam titi pintu lenje Yesus Kristus namang lengan yiretin. Angate Yesus Kristus pintu lena sele titi senur pidan deli. Boga Jisun eti go seta yira yire. Pintu nasol kanyi lene terianga pintu len irpang lebani kanyi de. Antinasa pintu len Yesus Kristus namang titi yirbin deti. Ku pintun pangampang le. Pintu len jitanak madati bin asele pintu len titi janjan titi kanyi bin deti. Kenata sui galuk lebih nori kalkal deti bin jalangi ba nyenang daktai. Jalangi ba galuk lebih po. Jaba le kadi yang beri oke le nagit ba. Jaba le mati ukam boleh yagi asuda nagit ba. Matiu yagi asudan. Migal boy kadalingan. Ti niti nani dolan dakole nagit ba. Ante sering Jisun John asin bati tebubda nanyang binasen Galili sering Jordan aloban anin amang ba yiraitin. Bodi na Jisu Kristun John amang ba yirachin Jordan aloban. Yang ga mamatin yirai. Mangnam seri tebubda nyang bin selenye tungna. Selitem dengan John gametin. Miguel bago kadalingan. Bindo John ani nadongan dangdang le gametin. Mangbanam seringan tebub dan anyang bin senai sanyen deku. Bar aman mangbanyen iktaipo. John tinani nasali. Selitem dengan Jisung gametin. Miguel yagi kadalingan. Anta sering Jisun ani nadongan jalang le opungetin. Nami anodin tia. Itin asang gamle neti goina kudu roita lanuma nabojorai bin detelen. Antin asan anin anorin tietin. Anganti John Jisun adong tebub daetin. Seliti dayam dengan John asi titi Jisun abab dengan dekuetin. Anta tele papu dan nosek dengan git lebenden. Anganti buya maranasin. Kemeda nasi abab dengan dekuetin. Seliti ayam dengan ku dub Israel maranja pintu. Ku kemed nalna kalingan dekuli. Jisu Kristun kani odaringa kitungan awan murkundra amri iracin. Kani amberi abojarai bin asele buti jana titik Jisu abab linga pintu tibin deti. Etre nambi na galuk lebih nade tirit sinaba. Amin. Ambi galuk lebih de. Bindo Johon kena tiak galaman. Nyendong nap tebub dan tibin deti. Miguel bagu kedalingan John dan nasati. John gametin. Aman seringnya tebub dan yang bin detin. Ama mangbanya ni taipo. Binda Miguel yagi kedalingan itin gamte. Nanodin tia. Itin asang gamene kanam beri kudub. Ronoi tak barang nabojarai bin sele. Nya yirai. Selitin ayamati te John nanodin tietin. Antinasan Johon bagusin titi Jisun abab linga nasin dekuetin. Kanati apyer jina nasele atebub detin. Kanati pintu kenuba nasele angantit asin dekundeti. Itin asang gamlene Jisu Kristus titi kitungan awan murkundada. Pintu le nasele kerenyi dan debi nasele kanodaring nanapayan deli. Antinasan odaringan api tu Jisu namang ba tibin senai saidaku. Antinasan titi tebub da John Jisu Kristus nabab lengan asin daku andaku leku du manranja api tu tibin dakuli. Kuni ayam lengan sering. Kudub odar di sedaman ranja pintu abo terali ngan titi Jisu Kristus nadong tenian deli. Amin. Amin. Titi sering hati ki oke iti nani dandaku. John kembolan abe asulam bokuri tinji kedalingan. Anak bio Jisun John amang ban yiraitin. Antati anin gejang gitle gametin gitba kitungan aon murkundra anin odaran apintu bedaran tambe le pangte. Titi tebub dan dean delati ke angat John amang bayi racin. Anti nasen ani dandaku anak bio. Anak bio Jisun John amang bayi raitin. Antati anin gejang gitle gametin gitba kitungan aon murkunda anin odaran apintu bedaran tambe le pangte. Iti nani dandaku. Iti nani dandaku. Jabale kudup le maile nakinolba. Aboy bagu yagi anak bio Jisun John amang ba iraiti nantati aning gejanggi le ngami tinggi ba kitungan aon murkundada anin odaran apintu bedara tembele pangte. Amin. Kuni ayam lenga seringan odar ringan apintu titi Jisun adong tenitian deli. Papura no selingan ayam lingan minta me no selin ayam lingan. Nemi aman raja sele deku duk menranja pintu sele. Nemi ku duk pintu sele. Mengbih nagasa binuku duk menrena pintu antate Jisu Kristu nadong rektanian deli. Amin. Amin. Johon kena tesakin tite. Gui ba. Gui ba. Kitungan naon murkundada anin odaran apintu budara tembele pangte. Amin. Antinasan kan odaringan kudup pintu. Angati Johon Jisu nabab lingan titi bagusin tekuan kul pintu tieti. Angati pintu Jisu namang barana yang deli titi riangan rinetin. Titi merit janggaran paru agi Jisu namang batandu nacin. Titi kitungan gametin giba. Jisu namang lengan setanya manoonyen daku. Ara kadang dengan senur pidin adeli nasen. Ani nale ku duk pintu le titi bedara tambedetin giba. Kitungan aon murkundada ani nodaran apintu bedara tambele pangte. Amin. Jabalun wai sang rang loki kudup le malin akinol ba. Giba kitungan aon murkundada ani nodaran apintu bedara tambele pangitin. Jabak kele nakinol ba. Giba kitungan aon murkundada ani nodaran apintu bedara tambele pangte. Mangling bi pintu ndaku odi nami titi Jisu Kristu titi pintu bedara tambedetin. Antate Jisu Kristu namang lengan adek taniti andeli. Antate kitungan ait seman. Ta Jisu ngametin. Engale ruang lengan etil odaring nisumna mojoraiti. Engale ruang lengan etil odaring nisumna mojoraiti. Jisu Kristu kitungan ait semanggalam te. U amak oraringan apintu tambete. Ara kadang dengan senur pidan ade temam batin. Amaku duk manranca pintu tegit jate. Ai sumna bate Jisu Kristu yertai. Salitayam dengan John amang bayiretin. Ani tabub dan nyangitin. Pintu Jisu Kristu nabang senur pidan deli. Kuni apintu bate angat tera kadang dengan senur pidan deli. Odaran apintu kunambari tanakudan deti. Odaring aku du pintu. Ajum bertimbin apintu. Ajol datimbin apintu. Jundra jundin apintu. Iti apintu ale lemlebe janang den. Antati Jisu Kristu namang basanur pidan dele. Antinasan Johon gametin. Giba. Kitungan aon murkundada anin odaran apintu bedara tambele pangte. Kuni agram gamanasan odaran apintu ani. Pintu bedara tambede tin. Kudu pintu lenjiasan. Ani narak kadang lingan sanur pidandeli. Atana kuling naning gametin. Kudup takuli. Ambin jijinang gamba kudup takuli. Kudup takuli. Ambi pintu binju kudup takuli. Haleluya. Jabale kudup le natanang ba. Kudup bi tanang ba. Kudup bi tanang ba. Uwati ambin agop le titi tanang ba. Pintu lenju kudup takuli. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jisu asintam. Kitung asintam. Alenje roitan. Amanan renga bojoraile. Pintu lenjoki agasa. Kitung asintam. Hallelujah. Amen. Kudup sering air benang sama rembutin ambil nagot cepa. Jisu Kristu narak kadang adong butinti naminta si ko jae. Arak kadang linga kudup pintu len jetak madetin. Pintu len adong ai titi gejaitin. Ani titi arel dagi pintu len jetak madetin. Binda manranji dakuji naminta si goja namale pintu. Namanin jati girja nichaji. Ku nambri ate manranja kani nambri dakujain je pintu gamdam tinji. Ku naman raja naminta si goja rakadang nadir naji. Ani jati tanangan detiji. Jabale ku narakadang nadong adir naba. Arakadangan. Kudup pintu lenji. Tada ayamasele pintu le tanak madandeli. Nami anle nanreng titi roita dani saman de lebi anreng ganit jan nyang lebi. Ale mari de lebi. Ale je roita dani saman anreng nyang lebi. Haleluya. Haleluya. Amen. Kena terdaji ngarup mangdagi. Kuni ayama sering nale pintu lenje takut li. Pintu lenje tanam madan deli. Bini nam yateng madan je sonu mabata jenol dan dean dele. Ani je gam teji naminta siko jale pintu. Antati sakaiti. Kitungan gam te. Pintu lenje orirsi lenje barok ya naime. Manglingin ateng pintu nje dekule. Nyen ogan dila set takin nora yir bintung na. Bini nyangat Bible kinolai. Kitu ngante pintu len barok ya naime. Ani noki pintu lenje tak madatin baroki aina naima pintu lenje. Ani ku de pintu lenje tak madatin ani baroki naime. Alen je kudup manranje sele dong leng guding lakti mangbanya yirai ba. An je kudu pintu tak madetin, anin tak madetin. Baroke anin naime, anin baroke naime. Anin pintu lan je baroke naime, anreng anin tanap madet tiacin. Kitu nga pintu bin je baroke naime. Anta tereng kudu bad ojorai li, rakadang li nga kudu takut li. Pintu lan jere tanak madan deli. Jisu nan jaitin. Allen ji roitan. Haleluya. Ni kitung na dong gugu te pemeng tai. Amin. Kena ti boy boy ruk mang dagi. Baroke atong bapo. Jaba le tarjup sin bate kitung nado ngagugu bado kitung asin tem. Jisu asin tem. Kitung asin tem. Amin. Agar birnaba. Ruang lingan ada kutina kitung asin tem. Alen jeteng pintu maranya dekule len pintu dekule lemang len. Anta te anga jenang len disam le didi le arab tiai. Min Jisu Kristu kan odar ba yeracin. Kudu pintu bedaren tambedetin. Ani narakadang linga senur pidan deli. Pintu len jeti tiarel dagi yang beri mari deli. Kitung dong nama sintem. Kitung dong nama gugutem. Kitung dong nama gugu le seni nanti le. Yesus Kristus nanyam lingkang garbir nang garai. Amin. Kudu besin tebin.